details. All right, welcome back. Nadu mwanchi mulili no motegereria donse sori yulinga Getembe Television na Getembe FM 102.7 na umurubuli kurunga etuani ya Getembe katwali ko endo mutu mokomo kena gotebinga Madam Karen Manyange ngochali kaiga bono mambia iligetosanga mangana mangi anamono kigima chisemi na katokwanera chisemi anamono azuskuru elia ya Nyaberi Memorial Academy ya masemo ndo chinga amogeni tuikrase studio bono mambia and by the Matilda Madam Karen ni acha ni jeshi ya yonsi no airega iga ono moja ni muiro ko bako iga na bura kumisana nkiora kwenye rumu ibuli ogotara ni jeshi na rumu muspati nali gali kurunga mura nenyeruka yaye na rumu ngwano le gutukumura mheshimiwa seme no bali nerega abono lindi baragandi kumanyanga economy gani. Karibu sana mwanchumuligeli ya masemo ketokomoleta Madam Karen Manyange ga studio atumanyingera ningo na boigo tucho sanga bangi kigima ase obwansu wechiseme. Karibu nchekuru kwa Geoffrey Nsarigo. Matilda. Ngoro kwa Matilda Obaigo. Madam Karen, good morning. Good morning to you. Nindo tena bole ne timu yao lakini rende kirokoligerea abantu magenete koiririata amatemosi ino nyabande mbara understand. Karibu sana na ndema nyomo wancho muligereria letere yao na hoyo nkiyongora. Mbia muna siri wakabarali. Itangani ngo bakwani ngo bakirubia. Nchengoro kukale ni busibori Manyange. Igonde umwalimu professionally, igonde umwalimu nyamesocho comprehensive school. Na ndende director ya Memorial, ya Beri Memorial Academy. Kwa Lia Ogembo. Yeah. Karibu sana igase studio lituko ria lero na ikiroro mwalimu we school abaibole baniga bande mbale bakonya kwiria ata bande mbale bakwiria ata no nyemba manyitinga aboroke babaigana ki bakolete andake nora kwanerengane yo tima itinge kwamba ulia se school ya Nyaberi Memorial go se school ai no mwalimu maite bone inerengana kuneta abaibole bana abaibuli abange mbaigwete bia bana nkonya kwiria tabale ekogera abana abange mbia bakolete. I want to believe nga esauli yarenge nero yarenge system na yacha gitindangani abana bakolete exemplary good na inde nyasaya na bakonye to bakora bia ekoro kinga bali mukora bali gasingia
Mbona sana karibu. All right, asante sana Madam Karen. To start with ngadi tiandake nali gali umutangani boni go tamanyetinga Nyaberi orole Nyaberi na bakuvuli Nyaberi memorial nkike bono ngunya guchandali sana ngani toto ignite andake Nyaberi memorial nki nande asobo gale alafu katuko chakaya mase Mbia mwana sana Nyaberi Memorial Academy ni school irali Ugembo tuwairigite leta Nyaberi Memorial isauria omugaka ulikuru kunyaberi uyole my father in law mugaka uyo ganjite chiseme alinge an educationist igala kunya goteba ng'anyo ole njira school ebe buona iru kuno ni leta liane Nyaberi igonda igubia ega happening osirire ekerasira tukarengera ring'endote ya tokonyagendereri elite eri bororo for continuity na inde nanjite chiseme elinde elio tokonya bantu bekenyoro so mukanyuka Nyaberi tukajeruka Nyaberi so mirige na omugaka taiyo tutigete bado no hari goita Silly School. No hari goita Silly School. That's great. Yes. Na bono ne skuru yiga Nyaberi na kire na kiekororokana mbaravia baiga bagosoa se skuru yiga Nyaberi Academy na boigo no nye location na bogote Ugembo andako muntu raro Ugembo otamanyetinga Ugembo side case skuru yere. Ekaro kuruguru chinse machi atendri ruguru igo gwetani Ugembe stage usukero gora keiga ase yaga junction nkaro kalikire nga akuruku Somerset and then yoso yeguchime ipari yekuruku nga nyakorokoro kebere egetuki road. Yeah. Na mbaravia baiga abakwari konigo aborokiwa emyaka erenga ebirasi mbirenga ngweka grade keiga bobona toswaroro. Skuru yeito nenkere sana tiragendare etwakure emyaka ebere gesito chaka twechagete omwaka 2024 ali twechagete and then na omwaka oyiga na lioro yo kabere skuru yiga etokoira abana ba play group PP1 PP2 grade 1 grade 2 grade 3 ntwakoreta matemo grade 3 bono iga nkwenda turi grade 4 next year iga abana bagachagete emyaka to admit abana babate emyaka 3 kuchiuro buna omwalimu professionally nande omutiniri gwe school andake boniga gwakwanirwa Nyaberi Memorial uni school academy ya chakire andake munaru libuli ngabono abana break group abambara byabo ometebonga bayibuli mbali gali abayibuli abake banyoleta abana mbali basoya sinyo mubwango mwana wa etaraso school boniga munaru obwata abana uganeti ko change kurwe school ya muchende lakini tanda stand tibyenga kijileve chichikogenda andake buno mwalimu andake obosembi obose ukeruko kwanira bali abana bali bagosoa abachaki bagosoa break room barabya bayiga myakere ngo mwana wente gosoera ligere no eno uli ugantiko letu mwana Memorial Nyaberi umanyanga umwana one kaikire 11 ko muirande school umwana kaikire myaka 3 uyiga isaino gosoa play group tayo so mutubwate konene nokuna guchiesa abana hoteli wa abana kuegeri wunga kibako nature ko no kibako enda bago kolie bako enda isiku na kibako kora and then boro kiwonga kibago isi no na magoko bakonya koro kwibinte bike bakonya kola ndanga kibago kola school yeah so abun play group kuru play group mwana nga ya wento gosoa gatwerere mpaka kukole chilevo chirimo gosoa school yi kana rule play group iga kwenda PP1 PP1 bono ngwansa bali kwegaliwu no nya play group at some point mbiro konyora bire mwana mbiro konyora bire sharp pianse kumanya kubate karamu togote banga bakuire karamu for a ride bakuate karamu gabanya tenga karamu tara andonsi aseko ngando gochi ntori kubabuli iko bali kumanya mwana otwale ngendo kurunga school readiness and then togenda PP1 nekero mwana ali miaka 4 and then tuenda PP2 mwana ali miaka 5 kuruga kumenya kwenda grade 1 yeah PP2 okonyora mwana amaita kusoma kabisa yes igobona tutebenga umwana wikire emyaka 3 emyaka 3 uyu awenta ko ba level gani ata kere ko ba play group yeah ase eskuru ya ino eboniga gwatebere level eskuru ino kuru muikire grade next year tukoyanda to grade 4 yes basono mwanchu muligiringa akatunyo kusanga unyoringa ayubatu mwana olio wabeiro kwa ende skuru pako ikire grade 4 nubateli bagasi Nyaberi Memorial Academy na kero tukwanira abana bakuru break group paka grade 4
igo ayo monyene nyekole ese limit yeyu abana abo naye tugukwa nabono mambyanga nubateli baga liabene ase ensemeiga ya Nyaberi Memorial lakini kiri gukunyolikira kwanira tutagenderera kingi nchenene nukumanya Nyaberi Memorial egotoka otebere gal chisomo Chogembo usike ku Rugembe stage oso ase akurukunga sofa set so enchira ya nyakorokoro enchira yako gendege tuki aguno kubanyora kolende madam mbia tubanyulie namba yesimu katongere gusanga nyuma ndara debe namba yesimi ekaroko ko enchira ya sameta naro gotirimbuka igotara ikogemba gatirimbuka iga abo no sofa set yere oso egochima bu branch enamba yesimi ekarota to kwana no mo igondo mo director we school at the same time ndo wate manager on whom or contact enamba yesimi ye director igere 0724048614 and then enamba yo manager igere 0725931884 yeah mbona sana madam na ekero togenderete okorigereria skuru iga ya Nyaberi umuroberio OCBE na kie moko rigereria amangana iga CB kubwa mono chi practical se aborokiwa bonsi chi practical I mean SCPC sometimes we call it at some point we call it a CPC na ndo yaroke CPE SCPC iga ige anene mono etageta abana bakora chi activity bagwesomera on their own abali mwe barora suko ba guide ebinte binge mbara bwa banyana bago discover una bago discover eto batigete free into bwate learning areas bakogenda banya ko bebna learning corners chinecha corner ndo bwate chi diagram chire chinyasi chire chi wall and then most of the things no bakorusi banda bana gweso migoka umwalimu garo koba almost 25% 75% igere ya wanafunzi so the activity they do very well naende kuba encourage tole bakora chi activity because SCPC nyane etageta abana ba discover on their own yeah na bunabona mungana ko curricular activities abana mbobwate explain about ngaki skuru iga korora kana kero mwana agoso aroro naki umwibuli expectations cho mwibuli aso mwana ntubwate slidings ntubwate asibago chiesera ntubwate tires ntubwate binte bago suenena so the moment mwibuli mwana yago so amiga ali na bakuri ryoranga ekiga gukonya kira abana minus activities ekiga bago somera buka number 2 abana baitumbara akina mono nebikebire barachi wako mupira lakini rende ntori ko bakani mupira nero ya abana bake ntukubaine kare chitore ntubwate geti actually geti ngeli compound imbekere slightly ensemoiga lakini nende they are able to play there tukubaire gabachi eseroro nagarali sibago chesera yeah lerega madama Kalena ekirugu kwenere skuru iga ya Nyaberi Memorial andake tutebingo admission singa kichire ndimo ko ira abana boni yankikendera tembo ibuli ubwato moyo nabona chia siekirwe agane tukoleta umwana ororo mubwate particular time admission yego kolekana ntutangaste bunaboniga nkirembyo sembyo na identwete amasakara chiposta kanisa goetangu tangasa bale ntuposte ti tuwete chiposta chitundu bali goeta ase goeta kirase boniga nonya na sembyo ntutangaste nga ku Monday yali ngetare 8 ndogenderete ni interview paka lero at the same time it's open anytime umuntu agotaka gocha na bakoreta umwana anytime na inde bona anene mono na inde on 29th and 30th still ntubwate chi interview na inde chinde chi kera mugocha abantu abangi iri tangasire lakini ne banga torigoche on 29th or 30th still it's open because our secretary is always in school she can admit na inde no mwalimu gotoka aroro okwena na matemo because we kubu oli umwana ngaki na ise ine classic onyo go transfer from another school na habwate ngento yikoranga konya na classic so we call it all those things to bwate ngento ko assessment number use no gatuara na assessment report yeah mbia muno sana na mbaroro andake baraganie umwana ore kurwa chinsemo chiri buna bona ocha sametari gusitukwane chinsemo Chogembo insemo chinde chonse chirange na gari urigeti koreto umwana we uri grade kia ogoswa grade 4 na andake nebe a challenge guchase ase abana bega goso school iga otebenga nonya rugwa abana mbanyare goswarora asubunge nande qualifications echiga gwate bure murabona maskarari na bintu kivinde nende bikorigererwa sabana amangana buna bono ye fees ekera gwa admit gwe kiagera tacha kireti gabu ne bintu binde
esa tugochaka bono tubwati machiko makong'u naende tindengeti ngachuko tuli machiko makong'u because you know ekero gochaka esukuru kobwate mind tori gochaka skuru kobwate mind nga you want to make money you want to enlighten the community buna bono skuru twaichagete esauri community yatobori ngaki asaya bono bunariga skuru teyanga mbwatu aro weso morabeke skuru tugateba na tugotema buna nyasaye takari nyasaye agatokonya tukanyora tugakoreki twabekire skuru bono ntuntu bwati gento kenene nga kubolto chibesa nga ntu butagete chi admission chi bande skuru school A school B abatenga go chagoso skuru goikorete iriwe mo goikorete chiri buibere ntuntu bwati ayo ntu bono goche skuru garia igogosoa katora atake gosabanya no goteba nga nebesa turasabe etugosabe besa nkeigo ere friendly neba no 200 gose 500 yes igo moiboli ndo bonsi na free na allowed koreto mwanari yes na inde kero mwana kuru from another school ntobwate this procedure ekero mwana kuru school ngago transfer especially grade 3 ochigoro nkoleta ari assessment number chinamba njire kero bakore grade 3 bakoyewa assessment numbers so ekero mwana go transfer na bakoyewe namba eyu abali mu bande mbali bagotaka kuanga ngamba go transfer abana so we encourage them ekero mwana arure school yao akoende school yende koranche karwe namba elinde eli mwana agende skuru eli okogani kwaye kore na indo mwana kara transfer kuri skuru yamo gochie yende tali ngi skuru ye yabembe nabo konyoro mwibuli oyo rurega ochirange na se skuru eyo bonta konyara kuira mwana ochiare so in our school ekero tutagete ko mwana icho we call it the assessment number or the part certificate yonye tore kaso ko assessment number and then a details ya so chia baibuli bao yes kero tukuligiriria omaite bonigo muibuli nariga liga nitiora kwanira amangana certification eskuru iga yairwe kibali ne registered bintu nebyo because bonigo muibuli abayibuli bange kale batanga nko igole nga eskuru eyo Matilda Academy eyo achagete ga gumwinagu ne gasara kiaye bono kwanyero muibuli abwate tabwati umanyinga eskuru ni anchire katukona Nyaberi Memorial Academy muibuli mutangani ogochagali ncho saliwo na achiri mwana onegali skuru ni hakikisho neriyenga ki ine skuru emanyine ne serikali taligo cho sekumambi Nyaberi Memorial ne skuru registered yes tuwa register tuwa wiki bali mutinyo lengokane ndo ile kibali yes it's registered igono mwanchi muligerelinga ekikerekenga chenene nga eskuru ya Memorial Nyaberi Memorial ne skuru manyine ne serikali ya ncheire nande kero ya nchine wizara yesemi igono bwateli baganaye goikia omwana aseskuru totabiga kerekenga chenene nokutwali namba yabo yesimi asinchunga negekora ekirengeka nene na yobo manye kuli nokugani okwane no mu manager gusukwane no mu director senambelia enoti isano na ibere inye enoti inye isano na isato isano na maya mwenye yani 0724 048 614 ekero kuakira enambe yo wikiro mu director EMA seyemo usanga mange na bura bani buli bwate umukwanere EMA semo mu manager 0725 931-884 yani tukwanira enoti isano na ibere isano kianda isato EMO isano na isato inye igo waikire Nyaberi Memorial Academy kero gani tikubanyora EMA sema sensibilisimi Matilda na madam ekero tokwiranira eskuru ya Nyaberi Memorial Academy se chinsebecho aborokia abali mubarararo na chi obviously kyo mwibuli expected go konyora se eskuru eri koso mwibuli bwato mwana aroro na bokonyora nganda kinabwate chi concern na tegete obokonyi kurwase nsemogete iyo talinga tabonete ya chikorole director usitabone tukorigereria mangana gusitari school fees yoka buchikorige andake mwana naganere bono mbotegete abantu bo kwanira abana na bintu binde byonse kwanira ngo ya staff na boigo chi office chiraroro chiko na no bokorerwa cha saborkyo mbiye mona seribaga school ya Nyaberi Memorial ne bwate chi office tubwate office mu manager tubwate office director and then ntubwate office yo mo secretary ntubwate ni staff room all those are offices ntubwate ne room ya BOM ntubwate BOM that is to add ekaro muibuli yagocha bunago ikaiga nkonyorare esoja geita nere como direct ya muira ya muikia se mo secretarial kera ikaransi ase secretary mo tebi michando ya ibuna ya rengi ulia ta te korora mo secretary ya como era que mo tebi
igana utakire kobera wende bwere seme chando yaye onyote geto mwalimu gakwenda murangiriri mwalimu onyote tukone goro yo mwana oye abai boli mbara loud kogenda noye nase kerasi aro mwana oye buna koraki aki mwana oye ngaya wikaransa because mwana mwiboli naro atake ngo mwana one ta wikaransa maye enda geto mwana ona bere mutu so abai boli bara bumba bwata yao lakini rende nto banjete na baito bale na into banyana na baiboli utore kero muntu na bato kokani ku mwana oye buna nakiategete ko so ekero mwiboli akire igako ba directed from the gate aba directed ni soldier or was a secretary from the secretary or dumi woro yeah mbia bana sana madam konyorolinga aba ese chiskuru academy ko se chiri chigo chaka konyorolinga abalimu nabo konyoranga mwana naro kora form 4 isiko gari bairubanya gusomia se chiskuru gete konyoranga ekopo concern gusobwa bagucha sabo ibori batanga apo onde bwensira bakogenda asomi eskuru ya Nyaberi Memorial Academy qualifications abalimu andake onde naro ranyorote gete koligeri baga lyoko somi school Kenya yaboniga tokoreta muntu ndi bwensi obeke school nonye nayo manyene kero tokorosi egento gekoro kingente kengere exemplary good iko kuri abantu bali qualified buna boniga ntu bwata abali bali qualified bali curriculum and CPC compliant bono abali mu bakosomi preschool mbachite chi course ya ECD chi course ya ECD nonye nabo bisaba nyene from the office they cannot allow you obeke mwalimu utakoletiki utabwate masakara so the first thing mwalimu nagocha akukorokia masakara aya nonyene karuma ko register school a school cannot be registered onye certificate ya bande bali munchi saini na ndi njiribiya uyikajibe compliant tobe compliant yeah ntobwate mwalimu utali trained yeah na balimu mo barobwa balimu ratio kero kurigere ratio ya balimu gocha saborokiwa ratio ya balimu gocha saborokiwa ndoje ngeta kerego etaneti because school yetu turatwara bana bange etobwata bana 130 and we are only 2 years in the field actually 1.5 years in the field because last year etwachagete ange February ga tukana gukina tukamenta bana this year tuikiria bana 130 asa bana 130 we have 3 classes una tubate birasi bitatu tubate biribiansa na taba preschool tubata bali batatu ororo na lower grades tubata bali batatu tubata balimu 6 yeah qualified teachers mbia bana sana andake ekirondo chigaiga abange basere kulika bagotabanga kwani omwalimu ga Madam Kalen na studio na ndi Nyaberi tunaijua mwachimulinga ndikora kwali bagali abeneka mutujo sangantri na sale amabuli ande tubwata mange na jutu manyinga na sikiskuriga erengi yakobwe chinde lakini enyorenga sina bachi studio 0741 583878 nili ya 0726447367 na buku tuwakire simi ukwani mwalimu igase studio nandi asobu yo iga aleta mangana mayi amasomo asiskuri ya Nyaberi Memorial andakonye kumanyete skure nyetenye manyeti na buku kwandira atebenga juri getkurwa nyekwanye igule li tuguli tangani totebenga mbonanye igule na ande ekene ngakiguli skuru eyo yagocha ngene skuru ngeni kegima yaboroko bali abake eguchaka bono nebirunde binene mwanchumuli na bukwa na intugaiga ukwani Madam Kalen gaiga ase studio 0741 583878 0726447367 na butu kwandira gaiga ase studio totobenga juli getkurwa na boigo ayo monyene ayo tubwata kurwa eyemo ase yemo alo onsarigo bwakire anso monene winere entuga baide entuga no mwana mino korora entuga nyantuko seko mwana yanjama byamono sana gotabaga akikwani Madam Kalen nande amono mheshimiwa seme oyintumu kanyirete gali samete mukwerero Nyaberi Memorial ni skuru ingia sana ya mayuli ya sana ntunyi manyete na bakali gota ya mkwani gali kando chega igoyo ndakuru kunganere mirika bonade lia gota banga kuruchisa mocho gembo Nyaberi tunaijua Madam Kalen eko kwako keep it up na bagote bagaiga abangese na balikire cyose kimokuwa agote bakuruge tukigalia skuru yitu anyero lire na kuriya chaka mbiyego chebirunde biyana bakolikaga so many SMSs coming. Good morning. Getembe, hello. Getembe Radio and TV, hello, good morning. Getembe. Namna gani tena uyu rasembeo kulinde nubateli bagantu liukana kwa na 90 sina mpa yesimi ligere okuwa ni Madam Kalen gaiga na ayo monyene na boto tebino enga yuto tegerera kurwanga yutoroche kurwa asibirengere libiago asama igili ya igama yego si obokoreli bwiskuru ya Nyaberi Memorial Academy. Yes, good morning.
Hello Gatembe. Hello, morning. Geoffrey Bozaro wa Tano Floyd. Mbia mono tiagu ya tegeranga nitukwa na masema nitukuigwana. Yes, karibu. Kai. Ige kwale nge tayari sana kukwa na intuga sisi miloji. Ono nanjina wanda takwera ni ngambu ya sana kwa tanga kalisa ngwane ni Madam Karen. Inde dongo ni Madam Karen ngabo ama no mo sini wa wila dipemo itowa ni leteto ni nsebe ni ya igafe wodi ete sa metama kora wodi. Kwa mono na ndente benge skulu ete sa metama memorial. Ni gere skulu ya megalia maya sana na ndatenye maito ya sana bona abana bo inge ko rokelia bana sama rokelia maya. Wapana ni yao karibu ya sana na skulu ya chaka bwangu lakini yao karibu ya sana na ande abantu abange banyanje tasenga ngeje sanire ko abana bayana bali mubale qualified ya igo. Bona kitonya denga sana temodan nige koro kya magalia maya ande tiya entre motu wa mono ni gatu wote yabana ndo abantu bakunya ndo ya ekonya tabana ne tine rali une ko ya abana ya ira ya skulu asenga jo koro kya abana baya Madam Karen na motu ne skulu to era skulu na era ingira ya mayo ko skini bisa ni ase kenyoro na ase wodi ete asa peta mukara wodi Asante. Mana moral na bana timu ya yo siga moral na mu sinu asena angwan no atura ma goro kwa mana to nyaka masabira maya Iyo ninche nago sanachi watu na murana seme no bara se studio. Asante sana entuga. Biamona bantu baitu banyantuga ba maika bon speaker ukigima nanda bantu bali kisomo kirichia itibo nyantuga bantu bali kisomo chietora bantu bali gali sofa set kuikanya monyo mali gatikigima bamenye skuru enere skuru katukondera Nyaberi Memorial. Bono andake badam intrabulisi miende gaiga umuntu naru bugade tukoleto mwana from far gose ku Nyaberi Memorial tukwanira se una biyonge munaruga ndikoleto mwana kuruchisa mu Chugembo munaruga ndikoleto mwana kuruchisa mu Chapara ine uikachiza mu Chiri chiabu chitibo ngakia mangana transportation itanga ni skuru ekoro ku Nyaberi Memorial at Summit. Yes, Nyaberi Memorial. Yes. Mo sani yuto kwande aya kwebo kwana Nyaberi nya Summit. Ntobugate chigari chikwanda chuya banafunzi unabono utibiyonge mate kwanza ntobwatu mwalimu ya mukuru biyonge ige gari ngo ikere biyonge ngo yandere paka gochinyamyo bongumbu ngo gendere paka gochi itibo ngo ikere paka itumbe gango gendere gochi umuringa murugoro ngo ikere paka angana igare nyamokenye mate All right. Yeah. Andeli go litobwate quite friendly. Yeah. Digade tiga katogeda tegusanga amonaye yemaseyemo asinchira yabene andake totebi amangana kubua tinga ni totebi munaru olebo olili swali. Right now tubwate Nsarigwa Academy. Tubwate Madirida Academy. Tubwate gosini no ndinero kabwate academy yae. Why Nyaberi Memorial Academy? Nasik why somebody would choose ngibona umuntu aratabera nje tingu iro mwana asu Nsarigwa Academy tiamuire Nyaberi. I think there must be several things. Litanga nona karo kuri liga ali muralia ese chibicha chirichoka kwata nona magacho kana bago kongusa amagacho twaga chitabija nona chirangi chiro jiro bana ke ba kuri liga kwanza tole patriotic yes chiba chirangi chironjiri chia bendera chuka chikongusa and then etogitetabia omwana onyosoa mali ya Nyaberi Memorial bunaso yegeitaiga tali gosoka mpaka Maragoro. All right. Number 2 number 3 igere para igoro. All right. Abali mubarona ate banga ibale abali bali bia bali babwato bwanjani gukia sabana bagosoma bia and it happens nga abali mu abange ibale teachers ba timanyiti aba SDA they understand it better. Ngentongere ke tobwate kurunga pathfinder. Okay. Abali mu abwe bale pathfinder na bagoteli abana chikanisa bono nonyana abana abange banje bagocha babwati kwa. So you want to see amangana Christianity amangana religious ni school yekiro mo Kristo. Yes. Okay. Or starting from teachers? Yes. We can oyena say abanyene school. Sure. Okay. Bono nainde kentokende ko gera chibasa to gusaba. Oh. Chinkego. Tosa baje bashingeyo. Na inde ngoja ngotabia biboli naki lenta abana boniga ekarongo sabaje basa chinge. Ngocha konyora chia na nyore abana bagwere gwa lingire chinge. Ngocha konyora na akini lirigori lakini bono korande tera abana. Boniga abana enkoruri golirike. Iyo ni period ya grace. Grace period. Lakini it does not meaning ngocha ko mentande ligori nene. Yes. Igondoro yani asoko kinie kenyoro anyway. Yeah.
timbegete besa motumono igombegete chisembiritangani yeah lakini asingane yumatilira tikatusinga dele ngane yugo cheso muliriri Madam Cullen the director of Javeri Memorial agotebaga boniga ayo muibuli orange gali in fact kanyagusire yona nuwa tebete abantu so bwato bakanga bagachakolera so this is the right time abaibuli barange bakonte kokokero bokoreri babikabana mapema mambiende Grace Biro nabera ikironyo lenga bona machiko getachire sure all right ngoja kuikanda kana ngobeka paka admission fee maybe with the time Ekencho ekero mubaro bwa bano comment kana bakanande ogane nande resources chigo yes kuikanga ni bono nyaka ache birashi binge bona bona ka tuwale kufunga abantu mwe bana oibuli bante binga madam ntuta ketende kendeke ngao tuta keta bana kwansira grade 4 bache banza kumenyama mata bana kwanza kumenyama ige school yako ndiki igongo kine to an extent ya oibuli bagate banga tubikira bana be boarding school don't you think they have trust in us mbabwatu kwegena na madam wasense mwende andake chindagira bana metabana bake endagira umuntu akwemo ke packed lunch uso mwana yekera ko berali school litukuligima school nkugaramire nko batolero ngoli twe tukanyora ng'abandi bagutaka batagete turungi abandi chae abandi rongoli tukanyamba nambara batikunywa mabere abandi batikunywa turungi tukanyabo sinkunywa bali rongoli so tuganza ko bali rongoli ndiko bali rongoli bituma tuko bali rongoli obali yes linde ko batolero ngoli obali tubwata matukabire wiki tuko bali toke rongoni litoke nditu abali ngoli ni sukari yes matukande na baraba gwesoti into iwana na baibuli yes so igase semeli ngumurali Matilda boliri asensemo baita bana bake asensemo yokulenda umwana indabu ye igaire umwana nere ubongo buyuka somebya muri namba yemo yes lunch ngorutore lunch tu atete tukanyanga abana bali nabake kitamba pata kune githeri kelia mbali ko githeri so in our school we don't cook githeri yeah ndo tokorosia no machere tubarase no bukima that's okay yes ko batole nyama tinde ngo babiri tole liga na tuaraba tinde tuabali no chinyeni ngo batole kyonse ko batole bakenda gara kiyenye njiri sosa omaito mwibuli naro ligiri tigali Matilda kero madam okwana ngankoro siara kage no abana umwana uyumbu yame amenyeta se school wete mpaka wete kiango kongo itakire kiango libawo kero abasendagira ndotinga mbuya abana mbabwatirinda igongo mwana keraso eskuru gali mwibure tele konya gwechanda bakamurusia rochisa amurusio maragoba yes ose basi na ne gali eskuru mwimo yes actually packed lunch tu akanete mara bagota koleta packed lunch tukanyoranga packed lunch garo mwana koleta packed lunch to komanyanga nabokonya oronde oiro mo fanyakazi ya kasi motebiri ngombe kero mwana ndagera abuka pakiri mwana ndagera ase container maybe gokendi ereta kunyorere gasi ano kubekero mwana ndagera ende school so tukalengera ringa ntoja kutebikira mwana ngatoye ndagera tukubwatiri tukateba let's have common lunch at the same time mukara mubwata common lunch abana ngutwara bali obwanchani na inda abana bali batatake kulia ndagera ya batake kulia school igobona kara tukakulia school otigire yaye nonde nare orarete ngoko arete ngoko abandi tukakulia mocheri chingen oibona okonya oroyo tatake kulia mocheri tatake kulia ngoko so tukalenga dio tutware common lunch yes abumboronge nekera kili mwanchi muliri ndo chenga tugendere gusanga kolende chitu chigendere kwera kaiga tuwojedeka chinke iganga jede kangenye igago kole ngambo no mwalimu Madam Cullen yamasema kolende katugusanga andake Madam Cullen abantu mbali gali mubili naro atebenga boniga jitikangi chena abana bane gusimbane nkole terese skuru enyabere over nirubu atumedinaro to amangana maya no goigiriga dio ben over go just bibili bali batebanga boniga gaki madam onyango chana abana bane mwana break group grade 1 grade 3 bana bonsiga kinga kibono chuja gonkora tinta yetu kotebanga over mbwatene ya bana there are different ways ngo I love that ngo appreciate ya especially umwana oli okokora bi nabo ngombete baba no buna kore biyiga era ndie gocha enko mwana onyene lunch nchengo muri lunch yetam ekaro moibuli aga kanete chibeso bia igonko ligino onyene t-shirt iga na abana because into batebete bagura t-shirt e uniform ngokora bali t-shirt so omwana oli okolete exemplary good omoibuli aga kanete chibeso bia there are some gifts we give yeah ondera bako mogoreno ne tracksuit odokwa mogorere sweater ondokwa mogorere like na kara tu acha kete school we abana batangani bajita abanga bana the first 10 learners bajita etu abagorete bikoro tota fees tokabagore sweat full uniform
paka chisocks paketai That's abana great. 13 balengi the first 13 and then umwana utanganite gutache skuru eri etokumasomi gusa etokumurukanga igare pioneer etokumasomi gusa tari wakana bes Yes. That's great. Okay. Mbebana sana Madam Kalen andake asti school uniform ukanyorore ngabo kiwa chiskuru nchibata machiko uniform ne skuru ekoena no kiro mwiguri igakoretwo umorokiwa guse nigo bakonyora bakurigereria chibicha banyora samples bagenda bagurira abana babo chi uniform ekara bago che skuru litangani kocha bali bataka ko gori uniform school lakini tukanyora to chiko tuara gorite uniform so sometime tukanyora to ko gora tuanyora tuagorire oversize small size so tukara batigira at liberty baragora na barabuka bono lakini asie ikeire bacha bagatatebinga bona ntu asitu ikeire toroje tikamwa twele kwende skuru ga ikamwa twele uniform toja twakana chibesa because yaba nanda asitobete skuru ye nale a bit remote ntoko kolengana ni skuru area n'abantu bamenyete chitown mata abantu bamenyete chitown buna kisi town iga muntu akomyoka gali muga kana ruko ni chi uniform Ubogoli rusyo. ubugenda ubugolia atari ko buchali pesa irengago bona abaito batete bagenda alia muntu agenda alia chiro nonya mugongalia ora bugolia araletera umwana so the moment umwana agoche skuru igagoche ubwate uniform lakini rende tuwa igwana nanga wasira next year will be bringing uniform abana ba bible ba school because ba pimu bamanya kwenda koleta uniform chama na litoko tuara at least uniformity mangana maya sana umwanchi mulili mangana yenge nchenene lakini natoko yolinge king nchenene nukumanya eskuru ya Nyaberi Memorial Academy nge kutoka because location ni namba yesimi nebintu binge nchenene nchego birukanga etiquette yugu ikiororo iligero mwana ganyore au chisemi chige ya chekerero echichinyansu asumurubuli OCBE nyuranga Nyaberi Memorial Academy is the right place abono inamba yesiminere ngencho na segutoka koigule nabo kubanyora na china bichiriga wasura urase radio na yatoko tebiga 0724 048 ayurase radio inoti isano ibere inye inoti inye isano na isato isano nemo eyemo inye nabo igena mbendere inoti isano na ibere isano kianda isato eyemo isano na isato inye na yurase radio uyarase screen naboko soma inambina kweli kiraibueka wakirumu director usomo manager bweskuru iligera onyorobo koreli bweskuru iga nayo gwatu mwana abana baketo baise gutiga Nyaberi Memorial yakurangire wanandoche madam nabonga neti koira na sore andake anse obosembi bwago isegoto yago cheso boyboyiboli nabigo kubuli kwagandake uchesa boyiboli kurukyoko chekechika katojo kora singamba yetu yabono mambi litangani ntatoteba ningenda tukureria bayibolimbia mono bali batware tukwigana na into batoa abana na inde na bali bandi batarato abana eskuru eri igere ase tinyi getu kubatebije gento kiageta tukabeka eskuru ye galia ose motambo na ngeti ngobatera kimontigamba tebe eskuru yetu anyorte ngansa ali eskuru yarengi irange na abana bakogendari bikagenda tukarengeti tubeke eskuru galia no buye eskuru ye galia ntubwati ose congestion ngapara sinara abana bakonya kwita kigali nini epikipi yonya na epikipi mbana abamete bayiboli tali bonsi bakotaka kubogoli bana baba ni gali mbali bakobeka abana baba chipikipi ninsa buno korwe para iga skuli tono erange sa igere para igo at the same time asa igale conducive emete igere round embero lerengi ntubwati any disturbance nonya ni lyogi ndi yoro bono abayiboli nabugonya kusaba kinga kichonsi kubatebinga toletera abana tuegene muna mutuegene teigo na inde ekenyoro kiarabi amanye tanto sia sikuru ere chisemi go bono nchire sabu ekara tu akaro sia sa ega abantu bandengo etabalenge para mbale kunangito ndo igwetu na bagukwana because tukitete ndo begete pelmeta wor ebale ko tebanga sa ega bale ko beka gento gete ikiare ko bene kiro muntu na bate biranga bia lakini bona ka tu abeke skuna ali baje kuminga ke muntu tukete ne kalenge ko korne skuru ale ko bek so abantu bandi ka tu abarangireti bakatotebinga ya mayane skuru koragende kik tubekere skuru gaiga naliera konya abantu tuaje tusikobeke bintu mbiro rabe ko sali kenyoro tukarenga bintu kubeka binde bira sali kenyoro buna abantu bande bategete mbale bategete ngasaya yibisete goje kona ma bintu gete bitakere ko bero beka saka makoko gete kali yes ya abantu banya ko kubisa goje ama tukateba yaya okubisa goje ama no kubisa goje se yes bono tura sekretari conducive legisemi no gurabu yes
Mbia mana sana madam director na asinse mwenda mangana andake ko abana chinchira chiekerero meterera abana banki babeire chisavya se buna bono gutumika chisimi gutumika chi computer andake mwa chakire murobeli oyo igago se bado gochio mwako goja omwaka gocha twarosirie karasi geko torengete kubeka chi computer twarosirie computer lab tutake tutwigeria abana panse kumanya as early as now panse kumanya goria chi computer ni chi laptop yeah bema abongolengi nga asante madam director sincho gosemi buya ningana yengi nchenene ono katu gotiga kurwa si studio tutagokora andake nabiranyarekane unakuacha iga ku nyumba kurugalia si skuru gusaba ibuli bawo baliva babana bawo bakoligireti bonsi your last general statement yago cha saboro kia na boro kiwa no ebali oli getabako konya abana nili litangane kabisa ngo cha kira baibuli ndatoka ya baibuli mbia mono sana asogotoa abana na inde bagendera otomenta abana chi interview njigendrete nonye tuabegete nga tuale okora paka lero tuabegete na inde 29th and 30th so still will be there na inde boni go mondo na roro ntubate secretary ito noere 24/7 and then ntato kwanera BOM members ntubate board of management bago tokonya so make decisions when an issue arises tukubarangerie bono tuairite nge sukuru igere ya banyakinyoro ikagera tugachora BOM na bara bungu bere nimbia mono ikiagera mbatu wat city igasimbia togendrete na bara bumba itabete igasimbiere and then teachers abalimu nkubere nimbia mono na inde nkubatebi banya kwebeka ange nkuigora tore skuru na inde bamanyanga bono workload next year uikeche be nyinge because abana ngocha bara so bonge kurorekana nga mbaba abange interview na tuatangasite kulitaka Gatembe TV ngobere nimbia mono muna mwato wegeta sembeo tuanyora bana abange ko tuanyora bana paka banyora ji admission tuikiri mpaka 50 boni iga ko Monday paka lero ntaramanya igonge moyo no ngetenga bikazi tutwara bana abange so abali mba nengo batebi banya bere memorial musibe chikamba bokongu mwako goja igasini nyinge tokabugate yes ne familia ne ndake tokotebia eko gusiye keronge timanyiti mugakone ndate kumwere mbia mono nere financial yes eto kumurukange financial egendo eko kumuruke financial anene mone binte binge nero gotokonya nonye no ko initiate nero initiate sponsor yes nero goto wachibesa whenever we want to do something nero goto support ekero echichi ndechi troje nganchi saini bia tokomotebio todotereri goto anyora nga tuasukire motu ono tokumwere nere mbia mono nera sari esa etigamo konye amanyenga ntumuitabete na inde na tokonyete nduitabete nga na tokonyete na abana bali nate tuate baga aseme na mora I want to congratulate them na barabo mbia mono na barabo ngonkonya bali ngusira bali kasiete link kasitari e mongo kon igombo ate biashara bingi bono ne yiga ngaranga tigambe ke sauna tegete kenyoroke benefit na ense yonsa at large because you monto tabwati semi igotima itinga ngiora nyorobwa tubwati kende egento tutagete bonyiga Kenya yaboniga ense yabo uikotu ari chiseme so na kingo tebanga abantu bonsi nkubere limbia mono na inu Gatembe mbia mono mwato bekira sembeo tuanyorera abana yes andake omonta aragani ko koligia ko baligia na Nyabere Memorial Academy ase mitandao ose takonyara wakasi minchiranira abanyore ntubwate mutandao ntora igora lakini rende ntubwate address mutandao ntora anda kuigora website ntubwate address yo kulikali irube 4583 at the same time nabo twakire nambi tukwe direction on what you want to do right yeah. Thank you pasoro monche muligirelinga ko igure ayonsi enkurese madam Kalen Busuri Manyange yo yamasemo to kwanira mangana maya yisemi nandunyere nga chisemi cyabana bake ni go chigurumwe isemi cyoboroso yakora Nere Foundation yobogima unyu mwana tabwa tisemi tukene kyoramwe aye ole angene skuru yo bwato moyo bwo kugania ukwandira mangana mangia transportation obo sombi ne bitobinde binge igo mwana unabaku yukuruchisemo anyorobo krelio bya ne skuru ya Nyabere Memorial Academy ikenge nchenene gachena mbeyo kwa nabarabo asinjira bene kiguma bakuiranili mukwadira nasu bororo iligera onyoreli baga lya Nyabere Memorial Academy ukaraga madam Karen mbia mono sana I want to say nyasaba sine sigasinje mokora nande mbia mono sana asincho kwendra kokonye kenyoro ne amatase chisemi egento ne bakubatebia turi waka na besa cash chibeso gokoreta gokwara turi chibesa make sure kwa receipt
na inde taira small tachibesa cash chibesa ukubeka e paypal ntobwate paypal abo wakana chibesa wetera e paypal. All right. Yes, That's okay. yeah. Pia mno sana. Matilda. Sana Madam Kalen angona kwa hapana lakini yatoka nga andake ama tuko bado. Karibu sana. Na chale. Omanyete. Nchirale. Omanyete nyasaye na bwata chinga kijaye. Na chale. Aberinda abu toko genda behind the camera na bonda jen question sana. Wasoro mwachubulinga wikiragagu asante sana katukura butulira gaiga ensemble ndakurunga nere di akurukunga tush Wilfred Matundura nero nekiringa byonsi wechira samuli urechibi cha sembeo ayo mwenyene kwa linga si radio net TV tunakushukuru. Thank you for listening and watching murubuli bambi yabono nchekuru kwa mwana buli roba Geoffrey Onsarigo kwa niaba ya Madam Kalen Manyango yutua sagiri nere bono mambia na ando nyolenga no alengene jeshi ige jeshi liaye nabotuko bakirambia mono sana muskeseme na boigo Madam Mura bali ba chanere bono mambika igaba ko mobwate sibiye kigama na barabumbia mono sana. Thank you very much. Bye bye. Nchekuru kwa Onsarigo Geoffrey. Nkuruko Matilda Obaigo mwancho muligirire igoko igurenga Nyaberi Memorial Academy gotoka chinse mochiria cha Sameta Ogembo. Yes. Nabo okonyore skuru ega ga academy onye kubwata mwano kurege abana bali bagochake school kurwa play group obaka grade ya kane ono mwakonde admissions chigenderete. Yes. Interview chigenderete nabo okonyara ko waligia sechi nambe chichira sekirore kitibia o mwancho morigeria nabo ko mwancho motegerere chinamba chire buna wachika wote bwa no murali Geoffrey Onsarigo. Madam Kalen biyamura sana nande tusange chinga kichinde. Biyamo, thank you so much. All right. Looking for Enyagitari ya HK International Medical Center